Jama, jiwun kun ka jombanoo naɓiraa Côte d'Ivoire, kun on ka tun ceke. Kun ñaamiino ceke haa ari ko manokel, jooni fotiino wa remorkuwi. Taw kola nan, an nene nino ɗen lanci ka, sokka juuɗe koy. Min tun ay tun a janfike la, min kadi mi janfoto ma. Ñande non etiɗa, billahi wallahi tallahi ne. Ñande etiɗa haa mi addi projet men on ka réseaux sociaux ɗo. Ɓuray porta pooli hakkunde Allah. Wala ne jiwa on, yo tertola. Parce que anndi, si jiwo inni no yiɗuma, hara ko birdi, birdi ko a woni nder to. O yahi haa o jombindiri mo ɓurɗa kadi en. Hi, o ara kadi ka paabi ma e sinndinagol quoi. Hara jama ko ni winnuɗon ɗum na violation de flagrant. Hi, mo anndi koy mi, ñande non etiɗa haa mi pucciti ɗo. Ko hakkunde Allah e moodi ma artirte haa ka neene mon. Direct! E pino mon suma, hara min mi jombataama kadi. Mi inna non mi tel passe. Kono ɓeyde ta bonnu. Wota bonnu dewgal goɗɗo. Ko ni hara to naati ɗon ene, ni. Awa nani? Jokkan tun. Yo mi yittuɗa commentaire ɗon kadi hannde kadi. On suma annday lan quoi. Parce que a fuɗɗata lan jeni ni. Anndi moodi hannde hannde. Min non mi sokka juuɗe goy. Ay si moodi ma ndaardi lan ɗum ko haaju ma to. Min ha, mi annda moodi ma, moodi ma annda lan. Min ko an mi anndi. Voilà. Ko an mi anndi e. Ehe. Voilà. Sa fijiri lan tun min na moodi ma awa ko ɗum woni nder ton. Haɗa kay non en lanciti. A o suma non mi annda e suma yiɗu ma. Gara ko sama kala mo woni non. Tawi ɗo on non no ɓuri ma feetude. On kay no ɓuri ma feetude, tawi a mari ɓernde. Tawi vraiment, la vie, la charmante. Ko anniversaire ma o ka, ko notification ma o, gonɗum e mum. Voilà, wonɓe lan ndaarude fewndo ɗo, Paykun Sare salmini on. Lanndike si ɗon e jam, nokku kala ko woni ɗon, e ka jooɗor ɗon. Onon e wondiiɓe mon e jaatigiiɓe mon, enen ɗe payle ɗen tampi. Ko ɗum he, si ɓiɗɗo ma woni célibataire, reeno e makko nani. Haray ɗa wondi e criminel feetu, hakkunde Allah. Criminel ɓura célibataire, hara wawa Paykun Sare. Criminel yaa so fita. Ka yahi o testa e ndaara si ampulji ɗi noɓɓude. Ɓe wi'i, na ya tun waynita caabi o ton hukka vitesse ka. A huɓɓinay taw sofa moteur on, haa! Non, non, na haala en teni goy. O jetta, mi miiɗa payle birdi birdiije fina faama. Ehe! Haray musidɗo ja woni lan ndaarude, Lagine on jaaraama, lan lanndo si ɗon e jam. Nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon. Allah waɗi barke menen ɓe célibataire ɓe. Sooda, ka soodetee ñaame o meɗen ton. Ka yeeyetee o a yiyay men. Menen jemma e ñalorma meɗen e restaurant ji ɗin. Hii, naata e ndu, yalta e ndu. Ko ɗum woni nder to. Mono faala wonana, mono faala acca ɗon. Sa'i ka célibataire jaray ka barkina e. A waaloto e nduya, wowla ka faalaɗa, ñoƴƴira ka faalaɗa, e saa'i mo faalaɗa. Kono he bappa. Ay sa waawi wa grand jeune. Jombanaada ñande o ino fetta. Hannde sa dekoni ko ɗum woni monsieur Sall mi hukka yiite mo ŋaayona. Ay, ko ɗum so ɗo yiyaya ɗo, parce que min mi alaa ko bona. Min, mi alaa hay fof sina, o min tun e hoore. Hakkunde Allah. Ko ɗo min ngal payngal wiyetengal Billo Lasko no wowla hannde goonga. Hakkunde e Allah ne. Si payngal acciti hunduko mum ko tawi ko goonga tun wowlata. Anndu aray no laba e. He, naa ko jalbi kon fof woni kaŋŋe. Ha, a wolanii ɓe goonga, sabuna. Mo nanno Dubai, Dubai. Ha, ko haanaata. Menen gooto fogintaa men fii no jooɗii Paris, walla London, New York City. Wiya men ton ko aljanna, menen gaa ka buruure men woni. On nani ne? Hara musidɗo ja wondi la ndarde o sayɗo la numéro on. Ɗon anndi si en yiitidi. Wonɓe Europe no weltana, wonɓe Amérique no weltana, wonɓe Afrique no weltana. O anndi ko no welni aduna on ko kumpa. Kumpa! Ko ɗum waɗi valeur ɗa on ko kumpa ka. Ñande humpitiɗa o ara wawa bidorru. O faami ne? Aray ko non, si goongaaji ɗin fokkiti tu woɓɓe no jooɗi leyɗe Porto ɗo, sa nani ɓe duɗɗana ma, wi'a ordinateur plantiɗo. Kono, ɓe wi fenoowo si kay, nunnoowo alaa hakkil. Ko ɗo yewtede Maître Amadou Bella, marché Aslen, giɗo meɗen, ño'oowo conci labaaɗi, nokku kala ka wontirɗaa, sa faamondiri e Maître Amadou Bella, ɓe wallete ara no laba. Yo Allah ɓantu fii meɗen, en jooɗike ɗo hannde e saaji ɗi fof ka en jooɗoto ɗo yewten. No anndirɗon non, e o page ɗo, buy hendotaako ko wiyetee kon notification. Fii on ɗum, laamu ngun faalaaka yewtere meɗen feƴƴa ɗo. Hiɗen anndi enen ko yimɓe ɓurɓe regroupugol tous les jours, e kono en golla e nder muɗum kala naatuɗo tawi way ko paygal ngal watta kon no wela mo, haray ko yaa senndutu ka plateformeuji fii yo jamaa waaw yi'ugol. Woɓɓe non no añani haa, sa yo ɓe senndutu, kamɓe ko ɓe woni miijagol, ko fii hiɗa mono tiisa, hiɗa jawri ni a tippori. Hara non ɓe yejjitiino menen, men fuɗɗino waɗugol blog, haray monétisation alaa. Ii, hari on suma ko 100 personnes yiyata no connecti, 200, ko ñande problème heɓi wo, tawa 500 personnes no connecti. Kono piiji ɗin, ko non, ko non neeɓirɗaa non, ko non faamirtaa. Haray si en yaaday en faamondira e musiddaaji wonde lan ndaarude, o saa'i ɗoo lan yuuro mokobaaɓe ɓen fow, nokku kala ka ɓe wontiri e ka ɓe jooɗori. E ko atti kon? Yo, en maanike ɗoo. Haray ka tigi tigi, ɗon anndi fewndo ɗoo Telen Konakiri, en hiwroto wondigal ngal e musiddal ngal. Haray non ɗon anndi en souligni ɗoo fii manifestation waɗɗo hannde e nder Konakiri. Haray non ɗon anndi kanko Mori Konde, o mooɓindirno yimɓe buy e nder Kindiya hannde. Mi waɗaali ɗum ɗon vraiment ka page an ɗoo, fii on faamu piiji buy no nder ton, kamɓe kadi ɓe fuɗɗike campagneji maɓɓe ɗin. Haray non, e nder Konakiri on, oo ndaɓɓundaruujo wi'eteeɗo Bassirou Diallo, on non kadi beebino hannde policier-jo banto. Aha, haray piiji ɗin fuɗɗike nder ton, police on fuɗɗaama beebineede. Haray non ɗon anndi honorable Cellou Baldé e mo Labe on, haray hannde o yaltuno dey, o anndintinni jamaa on ko honno woniri fii ka RPG e ka UFDG. Ɗon anndi jamaa no woodi Guinéen ɓe ko Alla dandan ɓe. O avocat wi'eteeɗo Pepe Antoine, neɗɗo tawoowo en duwaama reenagol e makko. Lagine non, alaa ƴettoowo avocat ɓuri Pullo Fuuta. Sa yi forestier-jo no fuutennoo en, hara ko enen jonni mo coggu oto, jonni mo coggu moto, jonni mo hay ko o ñaamata kon, hara ko e hoore Fulɓe ɓen o ittata. O jooɗoo o wi'a kanko ko nii walla ko nii. Ko ɗum waɗi si min ni o, c'est un avocat hypocrite et très lâche. Bien entendu, e hannde Pepe Lama, himo tawa e avocat ɓe wonɓe gollande Mamadi Doumbouya. Pepe Lama, o aroyay anndingol Guinéen ɓe ɓen, himo ɓuri wongol dangereux e o wi'eteeɗo Sidi Souleymane Ndiaye. Ɓe wi'i, o kala ko maayi ñande goo Alla remplace e huunde siga ɗum. Pepe Lama o, mi yi'i non kadi Fulɓe naafigiiɓe, très lâche. No yaha commenta ka page makko ton, j'ai bien suivi. Mi yi'i commentaire ji mon ɗi ko non ko wolde ton. Mais mi annditinna on, on waawataa jalde Cellou Dalein ni UFDG. Parce que den, ɓey mo alaa tuggordu si jali marɗo satalde, aray no woodi piiji fokkutuɗi. Sabuna ko tuma tamba o si waɗe. Ay ko si alaa ka rotte, alaa ka tambe. Sa yi hannde, Pullo Fuuta no yaha jala ni goɗɗo no siññinoo ɗon. Voilà, je vois ça, c'est une alliance mariage. Parce que no woodi Fulɓe, mi neeɓi haalde min, no woodi Fulɓe ɓe faalaaka fii Cellou Dalein. Ɓe faalaaka yo Cellou laamu. C'est-à-dire kala ka Cellou Dalein tawata heɓay malheur, a yi'a ɓe siññinoo ɗon. Y a des bandits qui se flanquent en France ici. Hara koye ndaɓɓu ndarum ni ha. Ko ɗum, min buy faalete lan yiide mi jaɓata. Parce que plusieurs personnes prennent mes photos pour en profiter. Kala ƴettuɗo photo am, naɓi, wi no anndi Paykun Saare, tawi ko fii malégasiyagal. Yo, mi yallanaaki ma. Parce que on anndi pourquoi j'accepte pas plusieurs arooɓe ɗo. Hay ka mi yayna Guinée. J'ai décidé de retirer certaines personnes dans ma mission. Pourquoi? Parce qu'aujourd'hui, plusieurs personnes, kala no ƴettuɗo photo am, hara ɓe waɗidi photo, yawɗa fenuɗa e hoore am, mi yallanaaki ma, si tawi ko boni wonɗa yo Allah naade yiite jahannama. Quand tu profites sur mes images, soi-disant tu me connais, nous sommes ensemble. Anndu tu, mi yaafantaako ma, mi accantaa ma. Aroyay non ko mi haali fii mum. Parce que hannde, buy no en profitunoo mes images. Min on anndaa lan déjà, ko yiiɗon lan ɗon tiiruɗon photo. Parce que min, tu vas me voir ici, sikka ko mi con ou ko mi teti. Min stratégie am, c'est très fort. Donc, mi torotaako on, yo ƴettu image am, ko ɗum hannde kadi à partir de là, mi stoppay recrutugol yimɓe goo dans mes cités. Parce que ɗon anndi, Guinée ko ɗum woni problème maɓɓe. Mi nani buy no hekkata o kon petit um maɓɓe. Mi nan petit um gooto de, min matiran on no hecci on. Donc, on woni petit ko neɗɗo waytoowo Amadou Simba, ko ɗum woni petit. Hannde on yii mo wullude fii ɓeyngu makko, parce que depuis lors mi alanno on, mo fanndi ka hoore. Sa woni leyɗe porte tawi ko fii logement wonɗa fesude fii ɗa eggi, wattitir ni, wattitir ni. Goɗɗo no hecca ma e hakki, kono ara ɗa hecci mo e duuɓi. Mi anndaa si on faami yewtere nde. Yimɓe buy no gaa, hara ka hakkille jamaa on no hecci ɓe. Kono sa ndaari ka matir maɓɓe, tawi ɓe fanɗi quoi, en fait. On faami ne? Sa ndaari ɗum ɗon hannde on no ara ɗon inna. Yala, lan demnasude, lan loosude, mais haalaaji boobooɓe quoi, en fait. Ko ɗum min nuna on buy no gaa. Si aroya ɓe honkike tun ka baafal pon. A tawi no fanɗi ka hoore maɓɓe, parce que menen ko mi recevata kon notification ji amen ɗin hay jooma Facebook no teddini. Parce que mo anndi ko ga. C'est ça. Buy ɗo si sofi ɓe rekila. Ɓe yiltitora ɓawre ɓawre. Ka bindere to. Parce que menen, koye amen ɓen, c'est-à-dire no wawa satellitaire FBI. Foori a maayi. On faami hannde mi, hannde no mo yurmi lan vrai. Hannde ko min kam mo inna. Anndi, sa ari tan divorce, haray no satti. Hey, a tuubanande men artirana ma boobo labaaɗo. He, hakkunde Allah. Hannde mi jalno haare na muuse. Mi ko goɗɗo addani lan ɗum lan jooɗi. Lan jooɗi ka fottaare hannde lan uɗɗini kili. Mi daari ɗum haa min ɗi ɗo. Hannde ko honɗum kirɗila e nder affaire o. O yimɓe ɓe yurmintaama. Ɓe yurminama. A yurmina hoore ma. Na a innuno ko dow ko ɗum. A ti porta. A arta e Fuuta. Ɓe ɗaɓɓanama goɗɗo Fuuta ka buruure nder ton. Hannde mi yalla ne. Hannde mi jalno haa mi tawi. Haa becci hannde muusi. Wo jooni o comportata. Wo ari o comporta. O ari wala e siraaɓe jooni o comportata. Acce, acce. O hannde c'est une entre parenthèse. Anndi ko woni ɓuri lakkirde wo yimɓe ɓe moƴƴa, parce que ɓe wowlaali fii ɓeyngu makko. Ɓenen ɓe annda, ay ñande o ari ɗo divorce. Ari ɓe sikkude o divorcaali. Jooni a on divorce, a faala yo men jeeƴu, yo ɓeyngu ma artu. Min non ta yennande, ta yennande, koko wowla, min ɗi ɗo, ko mi woni président on ka Facebook ɗo. Kala ko ari mi ŋemitay gokku. Koko mi yi kon mi haali. Sa tawi ɗon jooni a faala men jeeƴane, boobo labaaɗo mo wa, ɓe ngannda. Aynuno ka woni boobo labaaɗo ma en dow. Jooni non boobo labaaɗo yahi tun, a naati e eggo e lanco piiji, wo lebbi tati mo e coma. Ta yimɓe ɓe felu mo. Nono ɓe ƴettino ma koye feetuɗo, kono annda. Jama o rekritino mo, waɗino mo ka liste feetuɓe. Wara waɗi ɓeyngu keso. Awa, Allah yo moƴƴin. Wo jikku ko jokke. Ka yaaruɗaa wano e o bukkol. Ko jikku ma o yatto. O acca hakke musiɓɓe. Wala, kirɗa. Ko non wawata wonirgol ko en fait. Anndi aduna on. Wawa hoore ma, ta wawa goɗɗo. Buy aray, buy aray ka système amen, faale men dartagol. Waɗa birdi birdire. Mais, si men ndaari men tawi ka feetuɗo men accete tun men feƴƴa. Feetuɓe buy no Bruxelles ɗo goy. Kono jama on anndaali ko hollirɓe ɓe holliraali. Musidɗaaji am woni lan ndaarude o sa'i ɗo, hiwro on lanndo si ɗon e jam. He, min gooto alaa ka paasa wi'oowo Paykun Saare yo waɗu ɗum e ta waɗu ɗum. O anndi min ko ɓe blogueur ɓe wawɓe nii, ko ɓe welata lan. Min ko rêve an on nii. On yii, he, ndaare ɗo. Ça, c'est mon rêve, ça. C'est ça, les vrais blogueurs. Yimɓe ɓen si heɓi, hara wallay ɓe ɓuri ɓe. Ça, c'est l'objectif. Ça, c'est la vision. C'est un don de Dieu. Ndaare ɗo. O anndi yimɓe ɓe yehi goɗɗo no, ndaare ɗo, oɗo ko codex ni en. Tawi goɗɗo no évolue, sikka ko e nder ko boni tun o woni. Il faut aider. Il faut montrer des exemples très francs. Ok, musidɗaaji am woni lan ndaarude. Piiji buy no waɗde, taway ɗi ka social media, ko ma ndaara haa faama. Fii a waawu anndude ko honɗum woni ɗum. Hara hannde kadi e yiitidi 20 heures on yoni. Hannde non, en yewtay ɗoo kadi piiji buy. Mi anndintinna on tawo fii oo wi'eteeɗo Pepe Lama. No woodi Fulɓe tawɓe hino nder ton. Min ni on, président Cellou Dalein, mo mari ko wi'etee kon, faaminɗo yiɗaaɓe, yiɗanaaɓe. Ɗun no heewi e nder Lagine. Ay Fulɓe ɓen, hiɓe wakkili ƴakkooru yo laamu, nanaa ɓe wi'a, meɗen waawno wallugol président Cellou, et puis, ko ɗun président Cellou Dalein maintenant, il doit être très, très, très intelligent. Parce que mi haalanay ɗoo président Cellou Dalein, buy no arde, ƴetta fotooji mooɗon, yaha, en profita. Eno ɗoo mo mi woni haalde fii mun on. O wi'eteeɗo Pepe Lama, o wi'ee ko ƴakkooru kadi non nii. Gila men no duwaa reenaade o. Ndaare page makko e ko winndata kon. O hino tawa taw ko wi'i, o Cellou Dalein e UFDG hino waɗi allié kamɓe RPG. Bien entendu, woy ɓe waɗi allié. Wo ɗun ɗon ko yennugol mayɓe ɓen. Ko ɓee ɗon Doumbouya recruti e nannditayɓe makko buy. O anndi ɓe fuɗɗino yaltugol ɗoo ɓe sooƴa, ɓe wi'a, "Ha? Cellou Dalein, so weltiti e RPG, haray ko nii, haray ko nii." Mi annditinna ɗoo yimɓe ɓen, siga ɓee ɗoo kadi buy, fewndo Cellou Dalein wi'i yaltay ka FNDC, fewndo Cellou Dalein wi'i yaltay ka FNDC, o yaha o présento. O yaha o présento ko élection présidentielle. Mi haalana on ɗoo, c'est ça. Awa ɗoo non, o anndi page no restriction, ko yo senndutu. Fewndo Cellou Dalein décidi o yaltay ka FNDC, o yaha contre Alpha Condé. Bien entendu, yimɓe buy wi'uno, Cellou Dalein no écarti, Cellou Dalein no mooɓi, Cellou Dalein a trahi. Kono hannde, hannde, depuis ɗon, min, mi convixata décision Cellou Dalein. Mi décide nden ñalaande, ñande Cellou Dalein wi'i FNDC on ko nii, mi yaha élection présidentielle. Mi anndaa si tawi ko dans 30 jours, kaa ko 2 semaines. Ɓe prépare yahugol élection. Parce que fewndo ɗoo nii, no woodi bandiiji faalaaɗi yo Doumbouya fempo 3 ans, 3 mois. No woodi ɓe, parce que ɓen no wujjude, hiɓe en profitude e hoore meɗen, e hoore biyenji meɗen ɗin. Ɓen ɗon sago mun naa yo ɗun wowle. On faami ne? Jooni non mi, ko ɗun waɗi haa mi yiltitani on ka haala ɗoo. Ko ɗun waɗi haa mi yewti on fii ɗun ɗoo. Bien entendu, fewndo FNDC. Mi haalan on taw FNDC on ko Cellou Dalein woni ton piliyewal ngal, kanko marno ton doole, kanko marno ton giya e puissant. Kono e nder ɗun, ay président Cellou Dalein wi'i, "A, onon ɗi partiji wonɗi ga, watta en accudu Alpha Condé, Moussa Fade, ça va? Alpha Condé e élection présidentielle on." Ay Cellou Dalein fokkiti, buya mo wi'uno ko tertujo, ko nii, ko nii, ko nii. Kono e nder ɗun ɗon, on faaminno si Cellou Dalein yahi, haray o perdi. Bien entendu, faaminɗon onon, si Cellou Dalein yahi, c'est mort. Kono ɓe ndaari ɓe tawi réalité on e sincérité on. Ay Cellou Dalein yahi ka élection présidentielle. Ko hombo waawno dartagol Alpha Condé? Hombo waawno dartagol Alpha Condé? Hay gooto e men enen Guinéenɓe ɓen. Hari en fof men woni, hari fof woni à terre. Hari hay wowlooɓe ɓen ka social media fof fermike. Hari fof deƴƴi. Hari ko men ɗiɗo pet luttiro wowlay ɓe. Ko Cellou Baldé e Paykun Saare. Tawi fof deƴƴi hop. A yi'ataa no blogueur no wotta walla no aata. Fof deƴƴi. C'est pour cela, quand je vous vois dire que, monsieur blogueur, monsieur influent, ko ɗum so ngata kilan Allah paatinay on en distance. Parce que ko mi bemmo. On faami ne? Cellou Dalein o kiti FNDC on. Ɓe faalaa mo attaquude. Ko ɗum waɗi min, jamais, plus jamais dans ma vie, miɗo wowla fii Bawuri. An hiwra Hajja Binta Basal. Hee, famille ji amen ɗin no heewi ga. On faami ne? Si Allah jaɓi, mi jomba e juutuɗo ma raɓɓuɗo, mi adda mi joɗɗinana on ɗo. Hakkunde Allah. Mari famille noble. Min goynaa mi hakkaaɗo. Min annda mi jombi on fow, udditay gite mon ɗen ndaaro haa feso. Hakkunde Allah. Na non de wullugol tun, ko wullugol weltaade, sabuna Allah dandu en wullugol ko Kasori Fofana woni wullude kon fewndo ɗo. Haadi Kubiya ko giɗo meɗen. A weltani Haadi Kubiya. Jogo, Prince. Hee? Ko payngal barkinangal. Jogo Prince, kala yiɗuɗo ma yiɗu mo, kala añuɗo ma potto mo. Jogo Prince. So wi ma hannde mi waala e Sénégal, Jallo mi waala Amérique, si ɗa faala jooɗo e ɗo ɗa. No woodi payne ɗe alaa ɗuɗɗingol haala, ɗe yiɗaa birdi birdi. Si miɗo marno, jama, si min ni on Jogo Prince ko barkinaaɗo, on na payngal inno on, mi soodante ɗum, mi waɗa. Kanko na ɗuɗɗingol haala, o waɗay terre à terre yiya. Kala ka yiɗa, si gorko ɗuuɗi sekko, hara mo wawa Paykun Saare goɗɗum ala, taw on fode hooloɗa nani. Hakkunde Allah, say goɗɗo fenoowo no mowla hoore, reeno mo, sabuna ko catastrophe, dambara ɓaleejo. Hakkunde Allah, Allah waɗa waɗanay ɓen ɓe, hara natana. Sabuna buy ko manjallaji nani. Manjallaji ɓura jooɗiiɗo e suudu. Hannde si moodi a hari, si ɓe piitaali dépense on, men waɗay faya. Ɗum ko manjallaji non. Aduna on non kon to ɓuɓɗi sattude. Si Allah jaɓi, debbo mo yiɗa on o ɗaɓɓa golle. Min non si a hari ɗo a gollata fus, rien. Ko yaha tudde fa gerte cikki. E Allah. Hay looto cuuɗi a naati, tara ɗa mari golle. Musidɗo a jawondi landaarude. A jombi ɓen ko ɓawi no naati golle. Anndu hara alaa gollude. Haray ko ɗum woni nder ton nani ko yon calcul salaire makko on par mois a yoɓa. Haray ɗon anndu a naati ka bourse mais yagal. Bien entendu, tant que président Cellou Dalein wi FNDC on mi kitay, ko Bah Oury taw wi, Cellou Dalein a trahi, c'est un traître, il est comme ça, il est comme ça. Plusieurs ont attaqué président Cellou Dalein. Mais nder ɗum ɗon, hannde ko nafa ɗum ɗon Gineeɓe ɓe woni. Batti président Cellou Dalein kituno ka FNDC, o yahi, o déposi candidature makko on e nder ville on Kaloum. Ko nden ñande Alpha Condé perdi. Alpha Condé busiino mo nden ñande mo yurno ka palais Sékou Touréya. Mo waɗani, ah, Cellou a déposé, Cellou a déposé, Cellou Dalein a déposé sa candidature. Fop yi. Tawi Ousmane Kaba en fof no déposé. Neeɓi ko ko ɓe faala trahisude Cellou Dalein. Mais consciencement, himo anndi ko o jokki. O yaha o déposé. Kanko e Alpha Condé ɓe naati campagne. O soofini Alpha Condé ka campagne direct taw. O wi Alpha Condé no nawni, waawataa yaltude, waawataa yaade. Alpha Condé moni, o ƴetti hélicoptère, ɓe branchi mo courant, ɓe naɓi mo Zérékoré, ɓe naɓi mo Kankan, ɓe artiri mo Mamou. Jiiɓondiri, foppo yii. Ala waɗi ka élection yaha, Cellou Dalein gagni. Ɓe ƴetti pouvoir on, ɓe jonniti Alpha Condé. Cellou Dalein wi leero yoni, Alpha Condé jottaako. Sa nani Guinée fof no inna, ko menen waɗi combat, ko ɓe pale. On to waɗɗon combat. En waɗi kan sarano, waɗɗon combat ko Cellou Dalein. Ko menen woni libérateur, on mo libéruɗon. A wonno ɓe wolde hannde fof ko men libérateur, buye maɓɓe no ka CNRD. C'est normal. Donc, ɗin piiji ɗon, ko e jama on faamu, on stratégie maɓɓe, ko fokkutuɗo depuis neeɓi. Jooni non, ko CNRD on kadi manipuli yimɓe buy fewndo ɗo, fii wonugol contre Cellou Dalein. Innugol si Cellou Dalein, RPG no waɗitiri ni, no waɗitiri ni, no ari ka makko, no waɗitiri ni. Ko ɗum taw, min ni on, y a des gens qui en profitent sur Cellou Dalein, sont pas militants de Cellou Dalein. Ɓe yiɗaa yo Cellou laamu. Few! Esprit maɓɓe on ko juste ko nane tun, hiɓe wontidi e Cellou Dalein. Hara e nde décision de UFDG no ƴettee. Hara e ɓe lanndetaake. Y en a plein. No woodi kadi en profitooɓe sur cette voie de Cellou Dalein pour être populaire. Kono ñande jamaa on faami ɓe o woppa ɓe. Tertooɓe no yiiri ɓe non. Bien entendu, parce que hannde hiɓe ƴettude proposition comment éliminer Cellou Dalein. Ko ɗum waɗi jamaa on si huunde fokkiti, ko yo accu taw haa faamu, parce que ko ɗum waɗi, mais men contrôle étoile on. Kala ko feƴƴata ɗo, men contrôlanay on, men anndina on, awa ko ɓee ɗoo faalaa en waɗde kon, marsirtaa no ɓe miijori non. Bien entendu. Hannde, Sa ndaari stratégie CNRD on, hari ɓe sikkude, ɓe manipulay ko wiyetee kon G58. Alla waɗi hannde Sellu Balde, o yalti, o waɗi yewtere. Oɗo waɗi si min on tawo, o wiyeteeɗo ɗo Pepe Lama, reene o. D'ailleurs, ɓe ko marɓe heen, Pepe Lama ni. Ko ɓe buy ɓe ton, jokkuɓe fii collectif Sékou Touré. Hannde tawo, kala jokkuɗo fii programme Sékou Touré, yo on anndi ko Sékou Touré woni kon Pullo Fuuta. Ko woni, en yiɗaa yahugol au bout de l'histoire, parce que si en yahi ton, memminoyto ko woɗɗi, très fort, remonté. Donc, hino ton buy ɓe souligneten ɗo, taway ɓe Guinéenɓe ɓen ko yo reeno e maɓɓe. So reenaaki e maɓɓe, ɓe woyay on tana. E hiɗen arde non e toɓɓe tawɗe no fokkiti ka leydi meɗen. En fuɗɗora e nde yewtere ɗo, tawnde hannde ko ka saare Konakiri ɗum ɗo waɗi. Ɗon anndi piiji ɗin ɓe wi'i, si fuɗɗike nanngude, a haynoto tun annda. Wo si piiji ɗin keɓɓi, si piiji ɗin keɓɓi haa yiitidi, a taway piiji ɗin kay no waɗde piiji ɗin. Musiddaaji, kala Pullo Fuuta tawɗo faamaali objectif Sellu Dalen on, haray a waawataa faamude. Sennditeeɗo non mayi. Haray Bassirou Diallo, Bassirou Diallo, piiji ɗin fuɗɗike nanngude e duwaaji ɗin, programmeuji ɗin. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, fii o wi'eteeɗo Ummu Hawa, menen, min on to, mi wallini. Ka men ƴetti ɗon, men jonni Alla, meɗen acci ɗon. Sabu na hannde, on yi'i ɓe faalama waɗugol ay dolo koy, waɗana ɗum Ummu Hawa. On il faut ko pena, c'est-à-dire ay woɓɓe waɗde on birdi birdi ɗon, ko fenaandeeɓe taw. C'est des fakes, c'est des faux débats. On faami ne? Sabu na fof no anndi ka Tamba Jakariya, gooto majjaaka ton. Kono hannde fof men kay ɓe faalaa yo ɗum wonu diire, ɓe ƴetti mbuuɗi, ɓe jonni kadi moƴƴinay ɓe conci. Woyo moƴƴi conci, ko c'est des arnaques. Ɓe waɗa conci ɓe yawo ko fii Ummu Hawa. Kala waɗɗo ɗum yo Alla bonnu ɗum. Parce que ko fenaande non. Fii Ummu Hawa o menen men tournay. Ko fewndi kon Lagine, ko ɗum men yaltinta, surtout min mi hollira. Hannde kay ta gooto commentu fii ɗum ɗo, parce que Ummu Hawa o ko mo 34 ans. Neene makko non mi haalanno ɓe ko la poste, mi walliri o o haala. Fus ɓuraaɗo. Woɓɓe kadi faalaama en profitude e hoore ɗum ɗon. Haray non Bassirou Diallo, ministre de la sécurité on, kikala un, ka yiɗa ko woyi kun fii fo pette, kikala un bandit un, kikala un criminel un. Haray non, kanko Bassirou Diallo, haray ɓe holli o soofinno officier jo banto. Wala, haray ko siga ɗi piiji tori ɗen. Haray kanko Bassirou Diallo, o soofinno officier jo banto hannde. Banto no wanaa banto hunde. Banto moƴƴo. O wekkini policier jo ton. Haray musiddaaji fuɗɗoto woni. Ɓeydi combat on fuɗɗoto woni. Combat on no fuɗɗaade. E kaw ñaari lan yuro ma. Combat on no fuɗɗaade. Moƴƴa non sabuna. Si tawi jooni soori on fuɗɗike bantondiro, haray ɗum hiɗen yeli e leydi ndin. Haray ɗum no yelaa e leydi ndin. Moƴƴa non. Moƴƴa, moƴƴa. Ko wiyetee Bassirou Diallo, mi holliraama ɗo en image. O yimo taw, ko a yi'uɗaa ko'u makko kun taw, he, hannde a yi'i ka o welti. Ka yiɗaa mo imo fiifi, ko o sonkanno armée américain o. Haray non kanko Bassirou Diallo, o beppinno bantu ko ɗum ɓe wi'i gifle. Haray non o ministre de la sécurité, o beppinno ɗon officier de la police banto. Ato yawde ka conseil des ministres. Haray non ɓen yo policier jo no wi'ee Bangoura. Haray non ko waddiniri ɓe, ay ɗon anndi fewndo ɗo ni, directeur de buy no mama, tawata Bassirou Diallo anndaa fii ɓen. Anndi piiji ɗin, wata janfo mo ma. E so yi suuban, mi yewtay piiji, mi wolana Usmaani Gaawal. Min ni on, ko neeɓi neeɓi, ko leggal ɓooyi e nder ndiyam ngal wontata noora. Wolanooma goonga nana, faama, no ɓuri aroowo fenana ma, ƴetta 500 000, 1 million jonna mo, parce que mo wolande ma ko weltama. Bassirou Diallo banti policier jo. Ɗum yahaaka Dumbuya goy. Sous-officier jo fewndo ɗoo ni ka conseil des ministres ɗo gerude ari. Ñallal ngal fow ton no sonkude, no fettude. Conseil des ministres on ko feƴƴi ton ko, si yalti, hannde on tawata Ousmane Gawal wowlay ko regili. Projet maɓɓe ka conseil des ministres, ndaare hannde yaw ndaaro journal RTG, ndaaro ko ɓe wowlata ton ko. A taway ko ɓe wowlno yontere feƴƴude nden ko, ko ɗum ɓe wowlata ton. Haray président on décidi, haray liɓugol cuuɗi on, haray waɗirgol ni, haray waɗirgol ni, ɗum tun wowletee ton. Projet réalisé ɗo holletaake. Parce que Bassirou Diallo bantike policier jo, fewndo ɗoo ni unité ji buy no woni nder ton. Unité ji buy no ukkondiri. Fewndo ɗoo ni, no laaɓani on boyɗa nder police ton, anti-drogue on no jiiɓondiri. Anti-drogue on no jiiɓondiri, moƴƴa non. Sabuna, hiɗen weltii ka yaltinten toɓɓe, tawɓe les grands narcotrafiquants de cocaïne, tawata kala ko yeeyetee kon conndi, ɓen ka nder pale ñallata, woɓɓe ko ton hiirata. Sa yi otooje maɓɓe ɗen, otooje jarooje 60 000 dollars, otooje jarooje 40 000 dollars, otooje jarooje 100 000 dollars, otooje jarooje 200 000 e 300 000 dollars. Tawa ngal otowal no Lagine, ko plaque personnel. Tawa jooma ngal alaa bitiki, alaa entreprise, kono no waynata ma ko businessman, ko mi affaire man, fof ko beppale, ko trafiquant de drogue. Ko trafiquant de drogue. Kono ɗi piiji e ngara yaltingol ɗi. Parce que kanko Mamadi Anne, a yata trafiquant de drogue jono nanga Lagine aduna. Jamais plus jamais. Parce que wonɓe ɓe waɗde trafic on ko kamɓe. C'est un mafieux qui est là, qui fait de la trafic. Kono gooto suusataa wowlude. Sa wowli tun, haray an on a woni ennemi leydi ndin. E ko ɓe woni mantorde ni, ko innugol jamaa on ne t'empêche pas de revenir en Guinée. Menen men accaaka e ɗum. Min, hay mi yahita Guinée, haray miɗo hawji artugol. Quand je mets mon pied en Guinée, henndu wifayndu ndun non taw. Si mi système jamaa on, min ñande mi faalaa cikkagol Lagine on taw, sikku de, min hulay cikkagol. Nana ɓe wiya, ta jaɓu laamu empêche ma argol yiya mawɓe ma. Ɓe furkan. Ɓe wawi lan empêchude, kamɓe yaltini lan aventure. Min mi yalto aventure aɗa Lagine exista taw. Donc min ɗin haalaaji fekkiji min accu an alaa e ɗum. Si nene ma no faala ma yedde ɓe noddete appel vidéo. C'est clair, hein? Donc ɗum yo won ka ko'e mon, onon ɓe yimɓe fenaandeeɓe. Lagine, hiɗen ɗo, ya laaɓa. Dans cette stratégie, jamaa on faamu, Bassirou Diallo bentino policier jo hannde. Sofini mo banto, banto wulngo, kat. Ayo beppini mo banto ngo. Yaha, ñaawa. Dumbuya tigi était énervé, o wita ɓe piyi officier ɓe ɓen. Na fenaande ɗum ɓe jokki. Weccondiri moƴƴa moƴƴa ton. Donc, affrontement no riski argol au sein de l'armée guinéenne. Parce que no ton officier ɓe, e gardiiɓe ka ɗuma ton, ka prison ji ton, ɓen no landiti salaire ji maɓɓe, il y a 8 mois ɓe yoɓaaka. Haray non, manifestation ji ɗin fuɗɗitike e saare Conakry nden. Haray non, ko honɗum woni waɗde o manifestation, ndaare ɗo taw. O yi wo dolo koy ko ɓe woni koye waɗde ɓe yeeyta. Haray manifestation on fuɗɗike ka marché Madina. Ka marché Madina, ko ton manifestation on fuɗɗi hannde. Sa nanu manifestetaake, manifestetaake, min ni on ko jam iwtiri ɓaawo. Sinaa ɗum manifestete. Haray jama, ɓe wi chaque chose à son temps, en bon français. Ɓe inni piiji ɗin, ko yo jama on accu yaara no duyra non. Wallay billay tallay a jooɗike ka suudu woo, si tawi ko jam fewndi. Woɓɓe no soodude saakuuji maaro, itta ɗi Europe, addana famille mum on Lagine. Woɓɓe no soodde saakuuji maaro, itta Amérique, addana famille mum on Lagine, ko ɓe ñaama. Ina waɗde. Ɓeɗen anndi fii mum. Lagine satti, saaku maaro ko 400 000. No fokkiti 450 000. Ah, Sira Sall, ko non fewndori de. Fewndo ɗoo ni, a sooday maaro, an barka ka otooje, itta Amérique, addana ɓe haa Lagine. Sinaa ɗum ɓe dekkata, ɓe remata, ɓe waɗata. Donc, ɗum ɗon no feƴƴude Lagine. Fewndo ni saaku maaro ko 400 000. Sooda ma acca ɗon ka. Sa neeɓoyi tawa wonti 410 000. Sa neeɓoyi tawa woni 420 000. Sa neeɓoyi tawa woni 430 000. Sa soodi ko haajo ma, sa nanu bara bara no weli. Maaro dane moƴƴa hay. Hay ɗon kay no fokkiti e nder leydi ndin. Haray jamaa! Ɓe yeeyooɓe lekkele, ko ɗo ɓe innata Guinéens en colère contre Mamadi Doumbouya et son clan. Haray non ɓe yeeyooɓe lekkele, ɓe holli Mamadi Doumbouya ko fokkintinni kon, marsataa sakko ñeƴƴa. Ɓe wi'i non kamɓe ɓe yeeyooɓe lekkele, hiɓe wakkili dartagol gaz lacrymogène. Hiɓe décidi. Mamadi Doumbouya ko fokkintinni kon ɓe memi ka hoore laawol, kamɓe na haala haala. Haray hino ɗo jamaa preuve ji ɗin taw si haray yewtugol fii ɗum. Haray ɓe holli Mamadi Doumbouya ko fokkintinni kon, kamɓe ɓe jaɓaali, ɓe jaɓataa. Sa naru yaltetaake. Jamaa o yalti de. Yaltaama moƴƴa. Yaltano non. Haray non ɓee ɗoo koye nder Madina fuɗɗii, ɓe yeeyooɓe lekkele. Haray non e hino ɓenni wo toro se toro. Wo toro se toro. Ko ɗum woni ɗum jamaa en français. Ko ɗum ɗo winndi ɗo, wo toro se toro. Haray yeeyooɓe lekkele holli toro se toro. Toro se toro. Ko ɗum ɓe winndi ɗo. Wo trop c'est trop. Kamɓe yeeyooɓe lekkele, ɓe wi'i wo policier ɓe ɓen no tampini ɓe. Trop c'est trop. Ok, e hino ɗo. Haray ko ɗum woni ko ɓe holli. Trop c'est trop. O wi'i ɓe winndi ga e CNRD. Takko sikkon ko image kiɗɗi o yi'i CNRD. O yi'i ne, ɓee ɗoo na sama kala, ɓe winndi ga e CNRD, o yi'i, trop c'est trop. Haray ko slogan keso wonɗo yaltude. Trop c'est trop, e hino. Ndaare. Hee! Woya yo yeeyooɓe lekkele e feregal. Comprimé fatayɗe. Yo, ɓe ɗaɓɓi e mikorooji ɓe wowlude. Haray hino jamaa, ko feƴƴi kon Konakiri hannde Madina. Ee, ɓe ɗo non no waɗi puutoori ndun. Onon kadi o yeeya lekkele ne. Awa, yo laaɓan on. Lagine on annday, on annday ko fewndii ko. Haray ɓe yeeyooɓe lekkele, ɓe yaltuno hannde e saare Konakiri nden. Ɓe waɗi manifestation Madina tawa. Haray non e hoore ko ɓe yalti kon, ɓe wi'ino trop c'est trop. Haray non tawno ɓe yeeyooɓe lekkele. Solution mon on taw ko yahugol bonna kala pharmacie wonɗo Konakiri. Fuɗɗori pharmacie un toto kun haa njano foppu sunnon. Sabu na Lagine, ko non yaarete. So sunni kala pharmacie, d'abord, ko ɗum watton, onon ɓe yeeyɓe lekkele, si ɗon faala yo manifestation mon heɓu goonga taw, heɓa doole. On jonnindinay juuɗe, fuɗɗori pharmacie wi haa pharmacie u, foppu ko yo fermu. Si fermi yontere, o yi'a jooni si faamondirtaake. Kono so yalti ka hoore laawol, ɓe suɓay ɗon marɓe ɓen, ɓe nanga, ɓe naɓa, ɓe ittina on mbuuɗi. Parce que alaa hannde ka lekki yeeyetee ɓuri Lagine. Mo yiɗaa o yeeyay lekki. Lagine, ɓe yeeyay comprimé muuso hoore ka bitiki. Ɓe yeeyay goɗɗo lekki hara wala, o alaa ɗuma, o alaa ordonnance. Ɗum ɗon no waɗde Lagine fof no anndi. Meɗen anndiri on ɗum. Jooni non, min ni on Lagine yaltete ka hoore laawol, vidéo no existe goy. O supprimaaka mo ka PS TV. Min ni on Lagine jamaa on yaltay haa ɓe mema ka hoore laawol. Jamaa on yaltanay Mamadi Doumbouya ka nder porolo. Na watta ɗum, na min, na goɗɗo goo, ko Guinéen ɓe wonɓe nder ton ɓen, ko ɓen yaltata. Haray ɓee ɗoo yalti, trop c'est trop, wo ɓe ronki, police on yo ar ka maɓɓe, jatta ɓe, bonna bitikiiji maɓɓe, bonna programmeji maɓɓe, ɓe waawataa yeeyde lekkele maɓɓe ɗen. Haray ɓe holli hannde kamɓe itti ɗoo ɓe déclenchi grève on. Haray ɓe déclenchi grève maɓɓe on. Haray ɗum ɗon ko teddungal e mooɗon, musiddaaji wonɗi en ndaarude. Haray yeeyooɓe lekkele Lagine ɓe grève. Enen Lagine a handicapé grève ay. Si ɗum gasii, haray ɗon anndi ɓe ƴettuno hanki en otage o wi'eteeɗo Dansa Kourouma. Dansa Kourouma hanki ɓe ƴettuno mo en otage. Otage tawo non ko otage authentique. Otage ɓe ƴetti mo. Ɓe yaray Dansa Kourouma ko yo aru o valida ko wiyetee kon durée de la transition. Haray ɓe woni ko wiyetee kon CNT. Ɗum ɗo résultat Alpha Condé e CEDEAO. Haray non ko wiyetee kon CNT e ko wiyetee kon CNRD, ɗum alaa sinda, alaa e farta. Si ko Colonel Mamadi Doumbouya wowli, si tawii ko kanko Dansa Kourouma, ɗum fof no fota. Ɗum no waawa waylutu e hippu. Menen, depuis Mamadi Doumbouya yalti wowli, menen anndi ko ɗum Dansa Kourouma validata. Ko jeejo, patron ma sokkoowo ma on jemma ñalawma on wowla yedda, a waawataa yeddude. E aduna on fof no anndi Dansa Kourouma kanko ko naafigiijo Alla tagi. On kala ko wowlaa mo e ɗum, kanko o anndaa yaali ka opposé. Dansa Kourouma. Ee, ka raɓɓude naafigiiru fottu e Dansa. Dansa ko vrai fisiru wali. Dansa, ɓe, wo Dansa ari validi, kere ko jeejo, kere men anndaa. C'est-à-dire, Mamadi Doumbouya, alaa ko geraali fii yo Dansa haalu durée de la transition. Dansa wi'uno ɓe kañum waawataa wowlude ɗum. Waawataa yaltude e hunduko makko, c'est impossible. Mamadi Doumbouya ƴetti ɓernde, ari haalani hoore mum. Ɓe yo Dansa valudu. Dansa wi'i, "A, ɗum ɗo on validanay hoore mon." Ɓe wi'i, "Kere men nomete président CNT fempoɗaa ɗo, ɓe inna ya wowlu salɗa wowlugol." Haray no inneteeɗo Ammara Kamara, o yahanno Dansa Kourouma, naɓi mo. Hino ɗo jama, ndaare ɗo taw. C'est en otage, hein. Les images parlent. C'est en otage ɓe ƴetti mo. Ɓe inni haray Dansa Kourouma, ko yo wi'u, durée de la transition, ko 3 mois, c'est-à-dire, ko 3 ans, 3 mois. Dansa Kourouma wi'i siini. Haray non, ko ɗum woni Mamadi Doumbouya faamaali. Wanaa Dansa Kourouma validata ɗum. Wanaa Dansa Kourouma validata ɗum. Haray non Mamadi Doumbouya ƴetti proposition ji. O ƴetti mbuuɗi buy, o jonni sukaaɓe ɓen. O wi'i ko e sukaaɓe ɓen yaltu ka hoore laawol, wi'a no wonani o durée de la transition. Awa ko ɗo non min ni on ko saati kon hino laati. Sabuna, buy winnditoto jooni wi'a ko kañum woni jeune de l'axe. Ɗum non no arde. Haray non l'actuwal ngal suɓondiray jooni goonga e fenaande seeda. Bien entendu, goonga e fenaande seeda parce que ɓee ɗoo yaltinay mbuuɗi woni. Kono ɓe woni yaltinirde mbuuɗi ɓe jonna ɓen sukaaɓe, ko fii yo ɓen sukaaɓe yaltu wi'a meɗen wonani, meɗen wonani transition o. Haray ko ɗum ɗon ɓen sukaaɓe yaltiroyta. Ɓe filma ɓe, ɓe manipula image ji ɗin, peut-être à partir de semaine prochaine. Ɗum ɗon ɓe fuɗɗoto. Haray non Mamadi Doumbouya tappuno tabalande, o anndintindi ɗum ɗon kadi, haray wanaa ɓe waɗu sama kala e ndun muraadu ɗon. Haray o torike ɓe, o wi'i ɓe ko ɓuri yaawude, ko ɓe yaltu ɓe waɗa ɗum ɗon ka hoore laawol. Donc, Dansa Kourouma, o wi'i ɓe ƴettuno mo en otage hanki, fii yo yewtu, fii yo durée de la transition. Hay discours o waɗaali. O artun, o wi'i, mi validi. Woɓɓe wi'i wo ko 36 mois, woɓɓe kadi wi'i ko 32. Haray kanko Dansa Kourouma, o wi'i o validi ɗum ɗon. Problème fus alaa nder ton. Ko goonga non. Min mi felaama koy Dansa Kourouma. Parce que Guinéenɓe ɓen fof no anndunoo ko wonnuɗaa waataade kon tan Alpha Condé. Alaa ko jamaa on opposaaki fii taw wonu président CNT. RPG sikki ko faveur maɓɓe. Ɓe wi'i, wo sa banki naafigi naataali, si ɗa faalaa banku tu waaloɗaa. Sabu na wara e kon kanama. Ay ka, si ɗa anndi hiraande ma ko ɗeɗɗeede, ko yaa fontu daande nden las. Habboɗaa, ɓe ɗeɗɗa. O ine, donc, Dansa Kourouma, ko programme ma ni. Fof no anndir ma ɗum. Fof no anndir ma o forateeɗo. Ɗum ɗo, ko sa waɗaano ɗum, menen men wona surpris walla étonné. Donc, haray Dansa Kourouma holli, kanko o validi nde fenaande ɗo, himo wonani, himo yiɗi. Donc, haray ko ɗum feƴƴi nder ton. Haray e nder saa'i Conakry on, Dansa Kourouma validuno ɗum ɗo. O holli kanko, himo wonani ɗum, himo yiɗi. Haray non jamaa, e fuɗɗike sattude. Ko ɗo hiwrotoɗen ɓe telimile ɓe ngara wonaa sengo sengo. Ko ko meeɗaa waɗde, mi woni yi'ude. Jamaa, mi holla on ɗo vidéo gooto feƴƴuɗo telimile. Miɗo jiɗi anndude taw ɗum ɗo si ko e nder telimile. Telimile ka men anndi ɗon. Telimile ka fof wolata ɗon fii mum. Si Mamadi Doumbouya waawi waɗde ɗum ɗo ɗon. E haray ɓe wi'i alaa ko sanzata. Sabuna si telimile jooɗike haa ɗum waɗi. Senditane non o vidéo ɗo haa o hewta mawɓe ɓen telimile fof. Telimile miɗo salmina on lanndo si ɗon e jam. Taw si ɗum ɗo waaway waɗugol telimile. Ay ko mi yiɗo ko. E Ka centre ville Tenimile. Suudu siife. Hakkunde en e Allah. Ndaare ɗo nani. Ndaare ɗo. On taw itta e préfecture on, ndaara ko honno gande. Ndaare ɗo. On si min tawaali ɓe, miɗen anndi ko non woniri, min waɗay, min poosa. Ndaare ɗo nani. Tenimile. E mawɓe Tenimile. Tenimile, ndaare ɗo. On taw itta e préfecture on, ndaara ko honno gande. Min araali ko few. On si min tawaali ɓe, miɗen anndi ko non woniri, min waɗay, min poosa. Ɗum woni, kono mi saaltaake posgol e ɓaawo ɗum. Ɓay ɗon ɓe alaa ga, ɗum posni e ɓaawo. Awa. Ɓe interprétay ko faalaa o. Mais ce que je dis est haut et fort. Hein? C'est une commission nationale, c'est une institution du président de la République. Hein? Respectée et exécutée. Mamadi Doumbouya jumpi. Ɓen mi altaaka, si ɓe ɓe ɓen naami gon yeeso. Parce que ko min nani ɗo. Wona e sago ñaari. Na sago ɗo ñaari. O wowlay ko laaɓi e ngal. Voilà, nous sommes au niveau de la cité Koli, le bâtiment qui se trouve entre les bâtiments de la cité. Tenimile. Et puis kadi kala ko sara, no ƴettude kayitiji mun yaa dow to. Ɓe ndaara, honno woni, ɓe ndaara fof, honno ɓe. Tenimile kam en anndi ɗon suudu cause fi ɗum liɓe. Portail. Hey. La ilaha. Maymuna. Tenimile ka anndaa ɗon jamaa. Buruure e ɗuuɗude Tenimile. Buruure e ɗuuɗude e nder Tenimile. Tenimile Kindiya. Mawɓe Tenimile, on jooɗotaa ɗum ɗoo waɗa. Mi wowluno non haala. Mi fillitoo ka hannde. Min ni Lagine jooɗike haa suudu Sellu Dalen ndun liɓaama. Cuuɗi liɓete. J'avais dit, nous Guinéens, on est archi. Jusqu'à on a accusé Cellou Dalein, casser sa maison. Beaucoup de maisons seront cassées en Guinée. L'exemple, j'ai donné le temps de Tokounou. Hey! Tenimile boowe. Tenimile ka Mokubaaɓe. Tenimile ka Jaabanaaɓe. On tafata Mamadi Doumbouya. A Fuuta ɓen haalanaano on. Wata on duwano o. Fuutaari on alaa nande ko wonaa ko yewteede. Ndaare e nder buruure. No suudu darnirtee Fuuta, ka citerne alaa. Ndiyam ko e hoore addetee. Kaaƴe, woɓɓe ko e buriyeeti puusata. Sa ndaari no suudu darnirtee non Fuuta fii suudu mettitete ko marɗaa mbuuɗi woo. Goɗɗo yango ka leydi jananiri, walla e nder Tenimile, haa o darna wano nduu ɗoo, ka tawata naa ka o waalo. No gasa ko musiɓɓe makko wonata e mum. Exemple hannde, si wonɗo Amérique darni suudu Lagine, naa ka wara waalo. Kono woɓɓe ton ɓen nafitorta. Hannde min mi darni suudu Conakry, mi wonata e yontere. Ko mi waalata ton, kaa ko onon. Goɗɗo ara liɓa ndu e hoore fenaande. Tenimile dafe Mamadi Doumbouya o. Si suudu liɓaama e nder Tenimile, haray mi ŋalɗi. Hakkunde an e Allah, mawɓe Tenimile hawte wonon ensemble. Ayo, préfet jo wonɗo ɗon, o sikki on ko neɗɗo mo on ko bandit simple. Si naa ɗum, Tenimile no woodi ka wone. Tenimile accee. Lagine fof yo yawe, kono ta Tenimile yawe. Ɓe ronkana on laawol. Ɓe ronkana on fus, sina fenaande. Mamadi Doumbouya maccuɗo, o hawto, o jonna autorisation yo suudu liɓe Tenimile. Landeɓe buruure wonde nden Kindiya Tenimile hari ɓe golla nde. Naa laawol woni yaadu Tenimile. Wanaa goudron. Cuuɗi ko ɓiɓɓe mon débrouille darni kon. Ɗum kadi ɓe yaɓe liɓay. E Tenimile. Sikkuno ɗum waɗay Labe, waɗa nokkeeli ɗin fof. Kono Tenimile si ɓe eɓɓi ɗum naa ko gasta. Haray musiddaaji ɗum ɗoo no hawni. Ndaaree suudu, ko fii honɗum ɓe woni liɓirde? Mi haalanii on, Mamadi Doumbouya o, o geɗay Lagine huɓɓa. Mamadi Doumbouya o, o huuway ko Seeku Tuure huuwaali en. Billaahi wallaahi tallaahi. Et puis kadi, ko Usmaani Gaawal o hikkini yeeso ɓaawo ɗum ɗoo. Usmaani Gaawal woni laamiiɗo on ka ministre d'habitat. Pullo Fuuta. No yurmi. Billaahi wallaahi tallaahi no yurmi. O mi haalana huunde wootere. Si Sellu Dalen fanki moƴƴanaa Lagine. Aray min mi on, e nder lebbi arayɗi ɗin ɗoo, Lagine fof hawtoto. En dogi Konakiri, en yahi haa Fuuta. Mi haalan non Konakiri alaa sera. Si ɓe ma saare alaa sera, anndu ko goonga. Saare alaa sera. Donc, jamaa on hannde no filtri, no satti. Awa, a dogi Konakiri, a darnoyi Telimile, ɓe yahi ton ɓe siifi wo ko domaine de l'État. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayi, o yi enen Guinéen en jonɗo men wi, Sellu Dalen memetaake. Fulɓe goo yalti wi, Sellu Dalen memete. Haa ñande ɓe yahi siifugol pita. Pita, hino wareede. Ko seeɗa seeɗa. Ko accaali ngii accataa ngal. Haray Telimile, ɗum ɗoo satti e an. Haray mawɓe Telimile, ay lan anndi, buy ndaaray lan. Naɓanee lan ɗum haa Telimile. Ɓe yi'a o vidéo. Jooma nduu suudu yo immo. No yurmi. No yurmi haa. Haray jamaa, ɓe piiti galle Sellu Dalen ɗen. Konakiri, gasi. Haray no ɓe yawno tata en. E hino ɗoo. Wo ɗoo kadi ko yo liɓe. Tata en ka galle Sellu Dalen. Hee, ndaaree galle wonaade liɓeede jamaa. Ndaaree galle wonaade liɓeede. On anndi ko ɓuri kaande ɗum ɗoo fow? Naay ko galleeji ɗin wonaa piiteede kon. Bete ɓe jatta, ɓe jonna woɓɓe. Kono ko ɓe henndo tun, ɓe liɓa, ɓe waɗataa hay fus. Ka liɓaa ton, ko honɗum gollaa ton? Ka liɓaa ton, ko honɗum waɗaa ton? C'est ça seulement que je demande. Ka Pororaay liɓano, fus waɗaaka. Kippe liɓaa, fus waɗaaka. Ka Sellu Dalen liɓaa, ɓe wi'i ɓe darnay lekkol, ɗum no darii ka darii. Jooni ɓe liɓoyii Kankan, ɓe liɓoyii Zerekore. Ɓe naati e nder Fuuta liɓugol kadi. Jooni ka wonaa liɓeede ton, fus alaa ka waɗeede. Fus alaa ka waɗeede. Hay huunde. Mais Mamadi Doumbouya alaa projet. Je l'avais dit, il n'a aucun projet. Mais pour régner, fii yo waaw jooɗagol, o waɗa narcotrafiquant makko on, ko maa o waɗa ɗum ɗoo. Awa hannde ko Lagine fop duwa hawtagol. Jonnindira juuɗe, wona ensemble. Sinaa ɗum ka fokkiti ɗoo en gaynaali. Gasaali de, gasaali. Haray ndu suudu Sellu Dalen ɗoo e cuuɗi buy, jokkondirɗi wawɗi nii tun kadi e nder tata en. Ɓe kaasiiɗi, ɓe koosiiɗi fii liɓugol. Ko ɓuri non kaanude, ɗan e ɗoo ɗoo journaliste jo mo Labe. No wi'a ɗon ko domaine de l'État. On non ko a woni ɗon ko e logement o woni. Ɗum no yurmi. Ko e logement o woni he. Ɓe wi'a ɗoo ko domaine de l'État. Awa si ɗoo piitaama, on annday ko no watte. Na maison des jeunes moƴƴo marɗo Labe. Na aéroport. Na fus. Si ɓe piitii ɗum kadi, fus ɓe waɗanta on ɗon. Bete mo ari ɗoo tawa galle labaaɗe no dari. Ko si ɗum ɗoo piitaama, ɗo sikkude Sellu Dalen haray no perdi. Mi holla on ɗoo président Sellu Dalen, ko woni ñaamude ko weli. Accu makko e ɗum. He. Allahu Rabbi, abbe mi holla on. Mettez le cœur, mi holla on ɗoo nouvelle photo président Sellu Dalen. He, hey. Hiɓe ɓannano mo ko weli. E hoore taabal, porto français woni mo servude. Ko woni ko ñaamude. Haaju Sellu Dalen e ɗum. Sellu Dalen no ñaamude ko weli fow to waalo ko ɓuuɓi. Nde cuuɗi no piite Lagine o ndaara o yi'a. O inna han. Ah, ko onon dari haa suudu makko ndu liɓa. Lagine en gaynaali. Je vais montrer une photo de Sellu Dalen. Hakkenna taw ko anndirton Marsi, ko anndi Porto. Porto si haaju maɓɓe no e maa, hay lootugol ma ɓe lootete. Hakkunde e Allah. Porto si anndi valeur ma. Hay si ka ɓaleejo ɗo ɓe anndu ko annduɗaa kon. A baaba, ɓe teddinte, ɓe respecte, ɓe towna fii maa. Ɓe weltano ma, hara ɓe hittini fii ma. Fewndo ɗoo ni, ɓe serva e président Cellou Dalein petit déjeuner. Ɓe après-midi. Min no ma sago maɓɓe, hay Cellou Dalein ŋaañi ɓe lanndoto ko waɗi. Tellement que ɓe faalaaka yo Cellou Dalein stress. Fewndo ɗoo ni, ko ɗon mi torino président Cellou Dalein, ko yo yaw Faransi. Porto serva mo ñaameteeji. Ko ɗum woni ko fewndii kon. Ya, bonsoir. Awa, mettez le cœur tardivement, heɗitoɗon. Eyno ɗoo jama, ndaaree ɗoo. Et puis, oɗo hettike. Oy ɓalunku jalbiti. Hey, hari ɓe harni o Lagine aduna. Ñande woo ko Cellou Dalein. Ñande woo ko, ndaaree ɗoo. Porto ɓe servay mo moƴƴa. Imo tranquille. Nde ɗon wowla fii maison centrale walla fii Air Guinée, ɗum ko haaju mon ton. On wowlay ton haa fanko. Ay mo ka ben mo won ton. Awa jama ko ɗo ɓe nata affaire nira. Ndaaree ɗoo e. Regardez bien. Nde cuuɗi no piite Lagine, on annday valeur Cellou Dalein. On annday valeur makko. On annday poids makko. Ɗa hannde mo jooɗi France. No ɗo mi haalay fop. Fop ɗo mi haalay. Ɗo alaa parle partout. Fop mi haalay. Hombo mi suuɗoto? Enen men suuttaako en. Hara ino jama. Eh, bappa. Alpha Condé wonno buveur de France. O yara beere, o waaro ka laawi. Kono ay France wiino laamoto, o laamino Lagine. Jawali talli. Awa président Cellou Dalein signe tout. Signanɓe Kaleta, signanɓe Sopiti, signanɓe autoroute tuje, signe fop. Kala e a laamoto. Si no faala ko ɗum de wat. Mais enen goy ko tamme ngabbi. Tamme ngabbi. Président Cellou Dalein laamoto Lagine ara, ça fait pas bruit. Ça fait pas bruit. Wallahi billahi tallahi si Macron jooɗike le 14. Hannde na le 12, ko balɗe ɗiɗi lutti, investiture Macron o. Haray fof no habba ka nder salle Louis ton. E Allah! Jama! Porto beebinay ɓale haa ɓe jooɗoo ɓe jala. Ɗum ko Mamadi Doumbouya, ɓe weccinay mo autre verso. Autre verso, Mamadi Doumbouya. Assimi Goïta, o mo Mali, ɓe jooɗe heɗo ɗon. Caddo yi manifestation ji ɗi fuɗɗike ton. Porto ɓen sa respectaali procès ji ɗi ɓe ukkay faya e ma. Ɓe ippay kunkunta yaw Arabu Saoudite, ko yayi. Fewndo ɗo ni rebelle ɓen no prépare manifestation caddu wulɗo kat. Fewndo ɗo ni ton kaaje no fere, ino soofine. Awa président Cellou Dalein, on annday ko kanko wonno figure mon on. Kanko wonno sauveur jo on. Kanko wonno daraade wona radar. Bien entendu, hari ko kanko woni neɗɗo accutuɗo fop fii fow. Jooni non, a Hajja Halimatu Dalein alaa ton goy. Koɗo anndo ton, piiji ɗin ɓe, on gerda e Mamadi Doumbouya. Haray première dame on Hajja Halimatu Dalein, ɓe woɗɗike leydi ndin koy. Ɓe accidi Lagine hoore mum taw. Yaa e bo on ton haa faamo. Haa faamon ko woni honɗum. Hannde ko woni ton, ko Fodé Oussou. Ko Fodé Oussou woni ton e Cellou Baldé. Ko ɓe woni wowlude. Awa jama, Hajja Halimatu Dalein ari Sénégal, ɓe ɗo ɓe poosi, ɓe fowto, ɓe reposo. Parce que golle ɗen no arde yeeso. Président Cellou Dalein no e nder France, Porto no servude mo ko weli, himo ñaamude. Lagine non, si Allah jaɓi, yeeyayɓe lekkele e wonɓe hoore laawi e darnuɓe cuuɗi. A yi'ay ko feƴƴata kon. Na on sikkuno ko Cellou Dalein bonnana. Ko ɗum jama, être très, mo wayi wa lapin. Mo wayi wa sariire. Ko non wa'ata pour toujours. Sa sikkii ɗa ƴoƴi, walla an ko woni wo tu peux gérer. A yi'ay ko feƴƴata kon. Hannde Hajja Halimatu alaa ton. Ko ɗum wowlete, suudu lancaama. Alaa ka ɓe wona. Suudu lancaama, ɓe jooɗora Lagine on no. Alaa. Alaa ko wowli. Suudu lancaama, ɓe arti récupérer logement. Honno wata wonirde? Suudu maɓɓe ndun Labe ɓe siifi wo ɓe lance. Alaa ka woni. Awa ko ɗum woni argument mum. Hii, jooni non. Eyno, si tawi honto Cellou Dalein wotirta, alaa ka wone. Sa nani ɓe inni woɓɓe inna Cellou Dalein yo arti, yo wattirri, yo wattirri. Et puis kadi ɓe maapi vrai. Ah, ko maapi ɗon kon ɗon non mi woñana on gokku ni. Gokku tun ni. O est-ce que Cellou Dalein artay ka o artata? Awa ɗo jama. Wi'unooɓe Cellou Dalein alaa ka yaha. No woodi ko yahee. No woodi ka woni. Ko nari Ginen ɓe ɓen hoolaaki. Cellou Dalein ko Lagine o anndi. Ko Lagine o heɓa. Ko ɗon o anndi fii mun, ko ɗon o golli. Kono si a gollidii e huɗaaɗo, o hollete kuddu makko ndin. Sa ndaari hannde, kaso ni Fofana ka kaso. Jaane ka kaso. Damantan Albert Camara ka kaso. Kono yiruɗon, Cellou Dalein hannde mo France, wonde mo Canada, wonde mo Arabie Saoudite. Ɓe wi'i, c'est temps en temps. Président Cellou Dalein arta e Lagine hara ko passeport français o jogitii. Sa wa alini a laamotaako. Président Cellou Dalein so adoptama o système ɗo, moƴƴa. Sa yande woɓɓe, parce que ɓe anndi, awa UFDG récupéri ko wiyetee kon gaynooɓe haaju ka RPG fof. Jooni, alaa ko ɓaarore, hannde e parti politique alaa Lagine fayda. Parce que ɗo, élection alaa goy. Ko yo Cellou Dalein imposé o joɗɗini. C'est clair. Hannde si innama, hombo, ko hombo e Cellou Dalein yahata élection? Hombo? Qui? Mais hannde laaɓani en poy. En anndi ayɓe men ɓen. En anndi avocat ɓe goo no ton, ko awɓe men wano Pepe Lama. En anndi journaliste ɓe no ton, ko ɓe dangereux. Hin? En anndi hannde manifestation ji ɗin fuɗɗoto kadi. C'est clair. Jooni non, ko ɗo influencé ɓe ɓen duwa wakkilagol, watta o relâche. So o relâche, yeeso no arde on yi'ay. Sabuna ɗo, en waɗay face e Mamadi Doumbouya. Parce que ɗo, ko ɗum ɗo non wonno taw, menen men faalananooka Mamadi Doumbouya. Den a anndi si tawi jama on, anndi ɗo déjà, jama on anndi si ɓe yalti, hay fof si watta. Hay yeeyooɓe comprimé ɓe manifestike. An non lantanaaɗo suudu. A ronki manifestagol. Yeeyoowo comprimé yalti ka hoore laawol, janngo alike tallike. A waray Lagine, FNDC on waray ɓe nodditi militant maɓɓe on ka hoore laawol. Kono FNDC taw on alaa e militant. O anndi sabu on ɗum. Hannde mi haalanay ɗo Guinéen ɓe ɓen. Hannde si Foniké Menguè noddi manifestation, gooto yahata. Mais c'est pas si vous comprenez. Hatta no yimɓe ɓen yalta. Mais yii vision kanko Foniké Menguè o. Si tawno nun, na jikku Sékou Touré ngun faalanoɗaa, anndi ta sikkuɗa mari poids. Kono ko ɗo non anndata. L'histoire est là, hein. Tes publications, yimɓe ɓen no jogitii. Ay non a wonani pour e piiji ɗi fop. Fii Sékou Touré ka. Amene wonno ɓe dogude ɓaawo maa ɓe, wi'ama ka gorko. Oɗo men anndintinta ɓaawo ko Sékou Touré wari baabiraaɓe amen ɓen. E hoore fenaande, e hoore tooñe, e hoore jaggu. Ko goonga ka ko fenaande. Eɗen habbi si Foniké Menguè noddi si goɗɗo memay ka hoore laawol. Sa nano FNDC, FNDC, ko menen woni si jaɓi. Ay menen meɗen jogitii piliyeeje ɗen réseau wingi. Awa jama, no woodi noddayɓe Lagine manifestation nootegol, no woodi noddayɓe haray gooto ndaarataɓe. FNDC ko yi'oton kon, men anndi vision mon on buy mon. Abdourahmane Sano, nannditayɓe e muuɗum, foppu no reeni. Kono ɗo ɗon mi haalana on ɗo, fii to popularité mon kun bonu, acce haa ñande Cellou Dalein noddata manifestation, yaw ŋaliyo ɗon ɗon. Wi'on ko date gooto, ɗon no waawi wonde. Si ɗum woopi, FNDC ko Cellou Dalein. Sa nano avocat français, avocat américain, avocat tono mo canama, ɗum fof ko beppale. C'est Kassory Fofana addi ɗo e américain international. O addoyi deux avocats français. Kere ɗum yaltini mo ka maison centrale. Haray wawɗo noddugol Guinéenjo mema ka hoore laawol o ko Cellou Dalein. Mi haalani on FNDC ko haala tun. On va débarquer. Taki. Bon. Ko haala tun. Haala wii tun. Birdi, birdi. Hakkunde e Allah. Fos. Ɓe waawataa yaltinde gooto ka hoore laawol. Ɓe waawataa wi'ugol yo goɗɗo yaltu. Kono Foninke Menge ko honto o waɗi problème on? Ka yi'uɗen. Foninke Menge no tiiɗina fii Seeku Tuure. Ndaarɗen tawɗen ko geranɗaaɓe o aron kay. Tawa ko yaa terto. Menen Lagine ko Seeku Tuure huuwi men kon fop. Hi? Inna an ko Seeku Tuure, histoire de Seeku Tuure tiiɗinta. On doit honorer Seeku Tuure, on doit faire. Ok, jokke ɗon honoron. Jokke ɗon. A annday ɗo non, hay Dumbuya haajaaka e ko gerata. Sabuna, itti ɗo naɓi yeeso, hay postuɗa photo ala heɓata 2000 commentaires. Tawoji ko positif, ata fof ko négatif. O yii ko nde ɗon haala fii manifestation hay gooto ndaarata. He, a yiyay ɗo FNDC no posta ɗo, on doit se manifester. Ko mbayata commenta to. Ko innugol poro, on vous déteste. Vous êtes qui? Ko ɗum ɓe haalanta on. Parce que en sincérité, on waɗaali ko haldaa kon. Sa hannde ko piiraa kon fof, letta, gera. Tawata hannde, wano Foninke Menge ko wolangol men fii Seeku Tuure. Ça fait rire. Ça fait rire. Mais hawnaaki, sa ndaari hannde, ɓe jattaali ka Sidiya Tuure. Ɓe jattaali ka ɓeyngu Seeku Tuure, ka Sellu Dalen Piita, ko fii wanaa pullo ardi, ko fulɓe naafigiiɓe. O ine, FNDC on haray ɓe wi'i o kamɓe kadi ɓe tipporay ka laawol, o ɓe nodda e militant maɓɓe yo tippo manifesto. Nanu haala, nanu birdi birdiire, ɗum lanniino. On alaa militant de, yanda non si ɗum no henani on. Militant mon on alaa ɗum hay nokku. So hiɗon mari militant, hara on naati e fenaande nani. Ko ɗum ko onon ɓe aretata on, onon ɓe monanaaki on, parce que ɓe anndi on waawataa e fus. Rien absolument. Rien absolument. Haray non telen Sigiri. Haray jamaa on Sigiri. Ɓe yalti huɗugol kanko e Usmaani Gaawal. Haray moɓɓe Sigiri holli. Kamɓe hari laamaama Lagine haa Kono hari haa hannde ka maɓɓe suudu liɓaaka. Wono ŋalɗini ɓe moƴƴa. Ka tawata ko Usmaani Gaawal siiɲata e cuuɗi maɓɓe ɗi liɓe Sigiri. Hara ɗo e nder Sigiri, ɓe inni si ɓe maayaali, si ɓe maayaali, Sigiri nantay. Usmaani Gaawal wooday ko fillaa. Sigiri wowli de, wanaa min. Ɓe wi'i si ndi liwlitaaka e hoore maɓɓe. Si ndi liwlitaaka, hee? Aa, baaba! Awa ko ɗoo non mi haalanayno ma, Usmaani Gaawal reeno. Wo si ɓe maayaali, ɓe wattay Usmaani Gaawal handicapé. Ah, kamɓe woni de. Ndaa min haali, hino ɗoo binndi ɗi. Ɓe wi'i Usmaani Gaawal wonii sabu suudu liɓaama ka maɓɓe e nder Sigiri. Wo si Alla jaɓi, ɓe anndinay mo ko ɗon donso moƴƴinaa. Ɓe anndinay mo ko wi'i kon Sigiri, Sigiri. Wanaa mi haali, hino ɗoo binndi ɗi. Ɓe wi'i, Usmaani Gaawal siiɲii fii yo Sigiri lance cuuɗi ɗin. O ɓe anndinay mo ko wi'i kon Sigiri, Sigiri. Hara mbeɗa weltanii on nani. Wallahi, billahi, tallahi, kala ko huuɗon mo, menen ɗoo meɗen wonani. Men tefa, men lanndaaki. So kala ko gerɗon mo ton, ko onon o, ko onon jeydi, men anndaa mo. Na o pullo few. So huutoray mo, huutoɗon mo kanko tun. Taw on tawnu men ton dey. Tafon mo non haa moƴƴa. Haray Sigiri inni yo men yottin o message. Wo o liɓii ko o liɓata kon. Kanko Usmaani Gaawal, si ɓe maayaali, ko arta kon, o waaway anndagol, anndoto ko honɗum fewndi nder ton. Hee! Usmaani Gaawal, si ɓe wattii ma ñaariiru, haray ɗoo meɗen ndaarude ɗoo. Ñannde goo ɓeyngu maa finay tun tawa ko ñaariiru jooɗii ɗoo. Usmaani Gaawal, ɓeyngu maa tappay tun tawa ko ñaariwal jooɗii. Kirɗa, o ɓe transforma Usmaani Gaawal ñaariiru. E jama, kirɗa, o anndi min, hakkunde Alla mi jali wo bone. Si Usmaani Gaawal non, si Sigiri wattii ma ñaariwal, ɓeyngu maa fina tawa ko kaaw ñaari ɓaleeru kis, jooɗii ɗon. On suba non, a annday, Usmaani Gaawal ɗoo kanko o anndaa. O fii liɓo cuuɗi on kanko o siiɲanaa hay gooto. Haray non, e hino ko Sigiri wi'i. Ɓe ɓe wattay mo ñaariiru. O sabuna Usmaani Gaawal o, o waɗa kamɓe ɓe ngalde e makko. Ine de kamɓe posti ɗo janngude. Ɓe wi'i, o signe on ko clair. Usmaani Gaawal non hannde o wi'i, a, kamɓe haali de, na min haali. O yi'i ko cuuɗi wona lanceede kon Sigiri. Ɓe yahi ɓe wi'i ɓe wo ko Usmaani Gaawal ko pullo on. O mbaabi ne, o kanko woni liɓo ton cuuɗi. Wona Mamadi Dumbuya, ɓe wi'i gasi. Ɓe huuway mo ko ɓe waawi kon. Haray non, Usmaani Gaawal a yi'ay ɗon ko fewndi kon. Kamɓe haali ɗo, si ɓe wattima ɗo ñaariiru. Haray a baaba. Haray ko ɓenta kon atanannaki. Haray ɓe wattaniima ma ɗo ñaariwal. Haray ko men ndaare tun men fanka. Men ndaara men fanka. Donc, haray jamaa Sigiri wi'i ko waɗaa kon ɗo heƴaali e maɓɓe. Waalanaaki ɓe. Welaali ɓe. Marsata. Haray non Sigiri tawo, ɓe lanndike départ préfet on Sigiri. Haray ɓe holli Sigiri ton. Kamɓe siifoowo ɗon cuuɗi jottaako ɗon. Mo ari ɗon tawi gollata, ben ko woodi ɗon kon, ɓe lancata ko woodi kon ɗon. Sigiri wi'i ɗum watta. Haray non Sigiri no préparude manifestation ji. Haray Sigiri no préparude programme ji wulɗi kat. Haray Sigiri holli ko gasta kon gasta. Cuuɗi liɓetaake ɗon. Haray non ko ɗo anndintinten. Usmaani Gaawal wanaa mo UFDG de. Voilà, on ɗon ko kamɓe on, kamɓe nannditi. Donc, ndaarooɓe lan ɓen ɗo fii o espiro. Hiɗon weltana, ay lan anndi so ndaari Paykun Saare, on waawa heɓugol info ji buy, on senndita yewtere nden. Hino ɗo blogueur ɓe buy, ko mi woni maître maɓɓe goy. Ko ɓe ar ɗo ɓe heɗito info ji an ɗin, ɓe yaha ɓe développa ton, kamɓe kadi ɓe waɗa. Monanaaki on lan anndi. On alaa information, parce que on gollanta ɗum. On ɗaɓɓata info, on waawata janngugol. Hiɗon faamina ɗon occupé ɓuri Donald Trump. Kono ɗo on aray, espiro ɗon, heɓon nouvelle ji, waawa yawgol waɗon teddinon kadi maître mo e karamoko mon Paykun Saare, il faut que vous vous respectez. Sabu na hannde, amo kala waawi mottindirde 1000 personnes chaque jour, ɓe ndaara ɗon tous les jours de. Donc, on doit lan teddinde. Karamoko maa ko ya respectu mo. Kono ay Lagine, hiɗon foy gintinni ko ɓuri on ko. E Allah, Paykun Saare, a moni. Hey, diri, a développay ka hoore ma. Annda ko honɗum fewndi, annda ko honɗum woni blogueur, influenceur. A ñaamay nafa ma. Musiddaaji, mo inni ma vidéo wela waɗde, anndu ko goonga nani. Direct, live. Na poto pata. Hay jogitiiɗo Facebook on no teddini. Na bindi bindi koy. Min ko original, na argol ɗo waɗa vidéo on taƴa kolindira. Non, ɗo ko terre à terre, inspiration naturelle. Kala ta ñande o ñande ko nouvelle ji. Chaque jour. Télé ji buy contacti lan fii yo men gollude, min mi gollanta télé. Min hoore an nden ko moteur original. A moni? Si ɗa waawi testu ndaara, min non buy aray ɗo ɓe tenata bara on. Parce que ɗo ñande wo ñande. Ah, baba. A taway golle ɗen no nder ga. Ko wari kon no ñoƴƴi. Ka musiddaaji, no ɓurda. Ko Allah waɗi ɗum, wanaa goɗɗo. Haray non, Colonel Aminata ndaɓɓu ndaru hunkun. Haray ɓe holli Colonel Aminata ari waɗani en décret. Woore Mamadi Doumbouya wayliti, o waylindiri. Ko ɗum woni wayliti, waylindiri? Woore CNPS, remplacé de docteur Fodé Cissé. Le lieutenant-colonel Aminata nominé décret général de la caisse nationale. O ɓe waɗani mo, o ɓe ɗaɓani e Colonel Aminata yeeso. Wara ɓe waɗi mo DG, kanko directeur, remplacé par directeur Fodé Cissé. Aray awa. Wara ɓe nomini Colonel Aminata fii yo welto. Sabu non anndi Colonel Aminata. Mi yewtuno on balɗe no feƴƴi. Hari kanko e CNRD on ɓe galdi. Hari kanko e CNRD on ɓe lanci. Parce que mi waajino mo awa so faamay. Kono Mamadi Doumbouya ɓeydanii mo toon, wii jooni yo aru. O ɓeydana mo. Waɗana mo toon. Min ni on nini no sofi ka nder palais toon goy. Hino sofi net. Parce que hannde kadi ɓe yiɓe décidi. Kamɓe ka CNRD toon, si ɓe wujjataa, ɓe wonataa. Ko goonga mooɗon non. Kala sa heɓaali ko wujja, haa CNRD yahi, anndu ɗo haray ko ɗum woni nder ton. Hara ɓe holli colonel Aminata remplaçama de ka CNPS, en remplacement de docteur Fodé Cissé. Haray docteur Fodé Cissé, an kadi a fokkitii ka mbabba. Ah, babba. Ñande Usmaani Gaawal remplaça. E nden ñande. Nden ñande, nden ñande nana ɓe inna. Pullo e ɓay malheur tun pullo jala. A ko nden ñande non mi peeñanta on. Sabu nano arde de. Hino fokkiti. Haray colonel Aminata. Min ɗa mettan mi koy. Min a weltaa lan few, parce que ka leelaajo, a weltaa lan few. Min mi yiɗaa ma, a mettan mi, mi yiɗaa ma yiide. Min, hay fini bimbi mi innitataa ma. Tellement que, et puis, imo fembi min ni on lokayre. Si gaɓe juuɓe ko bootugol tun goɗɗo e kinal gaynata. E Allah. Yanda e ɗum sino jomba. Kara, ɗum jombetaake goy. Ɗum ko original hoore mum. Ko rasta. Ganja man. Ɗum demonta e moodi mum ñande o pièce par pièce. Ko CNRD jombi ɗum. Donc, hooreeɓe nomini mo ton ka o hujjata, kanko kadi nani, haray ɗum ko teddungal e mooɗon. Lagine ko ni. Lagine ko kala wulɗo e hoore naɓetee ka hujjatee. Haray kanko colonel Aminata, haray ɓe anndintinni en o nominaama ton, teddungal e mooɗon. Piiji ɗin no arde, piiji ɗin no arde. Piiji ɗin no fokkiti, moƴƴa, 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 moƴƴa. Min ni on, kono hiiriri o weliri. Haray hino. O haray hino colonel Aminata fotooji makko ɗin no dogude e saare Conakry nden fewndo ɗo. Accu amen alaa, mo tawruɗaa ton o. Haray ko ɗum ɓe holli. Le lieutenant-colonel Aminata nominé directeur général de CNPS en remplacement de docteur Fodé Cissé. Haray ko ɗum ɓe holli. E Mamadi Doumbouya. Menen men noma yahi tan nden maaya. Menen. CNRD kamɓe ko ni. Na, Mamadi Doumbouya depuis laami no noma, tun no noma. Hee, hitaande jooni, ñande o himo remplace nomi. Jama o ngandaali. Ñande wo e ñande. Kanko chaque jour, himo mari nominaaɗo itta, watta. Mamadi Doumbouya kanko ko non. Chaque jour, o nominay, o wattay. Mo wawi o ɓora watta. E hari min mi yaali siga o lanɗo ɗo. Hakkunden mi Allah. Lanɗo bulawjo was, ko ɓenta kon, à cet niveau, je n'ai jamais vu. Haray ko ɗum haray Aminata, ɓe nomini mo ka birdi birdi maɓɓe ga. Haray ko CNPS. On peut faire ça. Haray Mamadi Doumbouya holli. Colonel Mamadi Doumbouya, mo men noddirta Jordan Condé, warayta wo 36 mois, pele tan. Menen men faalaaka ɗi tanji mon few. Ɗi tanji mon meɗen haaɓi ɗi, haaɓi ɗi haa ronki. He. Yo, eno ko gudorana ko jama. He. Ah, Mamadou Ali mo addani en ɗo laawol gudoronaangol ngol. Justement, ɗo kadi ndaare ɗo goɗɗo ko kadi, ɗo goɗɗo ko kadi nani. Ah, ɗo kadi ko Kongo ni. Ah, Kongo koy, ɓe ƴettu koy, ɓe koy, koy, koy antenne, antenne, hakkunde ñalla, ko antenne yiyata, ey. Antenne, voilà. Ko yiga. Ndaar antenne, ndaar kon ɗo, a yii kun. Ɓe ƴettay ko ɓe mooɓa kun ka hakkunde ɓe tega leydi haa dow. Kala kon kun ta ko antenne. Ka woɓɓe seraaji ɗi fof kay ko leydi. Alaa hay ko sakkini ɗum tawata. Accu anndi en nan Sadio ɗo jooni. Kon jubus miɗo anndi. Accay, accay. Lagine en gaynaali. Hee. O gaddi jama, golle bonɗe no bonani joom mum. Lagine ɗo, en gaynaali. Jama ko ɓe moɓu njaare. Ɓe yaha ɓe wadde gudoro. Ndaare ɗo nani, hey. Ndaare ɗo laawol ngol Mamadi Doumbouya wino gudoro ni, hey. O maayata. O yii, ndaare ɗo jama. Golle bonɗe no fokkiti ka meɗen. Hey. Justement, ɗo kadi ndaare ɗo goɗɗo ko kadi, ɗo goɗɗo ko kadi nani. Ah, ɗo kadi ko Kongo ni. Ah, Kongo koy, ɓe ƴettu koy, ɓe koy, koy, koy antenne, antenne, hakkunde ñalla, ko antenne yiyata, ey. Antenne, voilà. Ko yiga. Ndaar antenne, ndaar kon ɗo, a yii kun. Ɓe ƴettay ko ɓe mooɓa kon ka hakkunde, ɓe tega leydi haa dow. Kala ko ɗum ɗum ko antenne. Ka woɓɓiti seraaji ɗi fof kay ko leydi. Alaa hay ko sakkiri ɗum tawata. Accu an ndiyan nan saaƴa ɗo jooni. Ponji bus miɗo anndi accay gollude ɗo. Hay ko mum ko ndaare oɗo e ko ene jippota ɗo. Allahu Rabbi. Ayi, ndaar ko mum ɗum ɗo. Ɗum ɗo fof ko gayɗe. Gayɗe alaa hay ko anndi ɗum wonno. Wallahi. Ayi. Ayi laawol fii Allah. Eyi Gine. Eyi Gine. Laawol wonaa ngol reweede fanni fanni fof si kalkilaama jooni haray neeɓataa timma duuɓi. Duuɓi wuluure haray laawol ngol no reweede e mum. Tawata haa hannde laawol ngol ko ni Allah waɗi ɗum. No yurmi, billahi. Yurmi quoi. Min, jama, laaɓay poy. Si ko ancien vidéo, a baamu waade uttu tawa ma Lagine. Laaɓay poy. Ɗo ponji buy tagay. Ɗo, ponji ɗin ko njaare kalira. Jooɗe wiyon ko ancien vidéo nani. So sikki fenaande no darna suudu. Laaɓanay on poy, waɗata ɓaawo mooɗon. Ko yeeso mon watta, si ndi liwlitaaka e hoore meɗen. Musiddaaji, ko fokkiti ko Lagine, ko saati kon hino laati. Ko min haalani on. Ko saati kon hino laati. Haray musiddaaji ɗi piiji ɗo fof on yi'ay. Ndi ponji buy taƴay Lagine. No arde ko e crise on no arde. Crise Allah on fuɗɗoto woni e nder leydi Lagine ndin. Crise Allah on, o fuɗɗoto woni ka zone Lagine. Habbe tun. No arde ɗo. Wulay kat, kat, kat. Na vidéo ko jooni mi addana ɗum, ko Lagine ton, c'est mes soldats. Kadi, ɗan anndi itti ɗo buy addana en vidéoji feƴƴayɗi Conakry. Hara c'est des vidéos en preuve. Hiɗo waawi accugol vidéoji ɗin ka pa, non, ka numéro an 78 142 62 28. Surtout laawi ɗin, état ruttuji ɗin. Déjà min mi holli on laawol ngol Mamou Conakry. Ça est sur mes deux pages. Tout le monde a suivi l'état des routes. Donc, mo annda annda, kono no woodi huɗaaɓe. Hay si Mamadi Doumbouya woni fenaande, sago maɓɓe ko ɓe defandu. Kono laaɓanay on, ay ko onon woni Lagine. Laaɓanay on pos, watta ɓaawo mon. On yiiray gite mon ɗen. Donc, haray musiddaaji, o sakkitorde nde yewtugol ɗo, ko fii o programme ɗo. O programme ɗi piiji fokkutuɗi ka leydi meɗen ɗo. Programme ji tawɗi kadi satteendi e lettaare. E jooni non, haray ɗon anndi sanction CEDEAO on no arde. Sendite may, sanction CEDEAO on no arde. E ko yewteten ɗo fii dernier message mon on, ko fii o alliance UFDG e RPG. Senditon ɗo non kadi fii yo Gine ɓe ɓe ɓurtu faamugol. Haray kanko honorable Cellou Baldé, o anndintinni Gineyenɓe ɓen. Haray UFDG e RPG ɓe waɗa alliance. Kono les malintentionnés, faalaaɓe bonnugol innde Cellou Dalein e o parti UFDG, ɓe Ousmane Gaoual e CNRD yoɓi mbuuɗi, ɓee ɗoo no hawni. Hannde so on ƴetti traître jon, ɓurata Ousmane Gaoual. Ousmane Gaoual no anndi no sukaaɓe ɓen warira. Kanko o miijitaaki, o yahi o gollidi e CNRD. Haray non sukaaɓe ɓen ka Lax mottondirno hannde, moko ba ɓen ton. Haray ɓe anndintinni leydi ndin, e ɓe holli kamɓe ɓe anndi goonga justice waɗay ka leydi wo tuma président Cellou Dalein laami. Haray kamɓe sukaaɓe ɓen ɓe anndintinno ɗum ɗon. Haray kadi ɓe holli, hiɓe reeni ko fokkiti kon fow, tooñe ɗen, e njaggu ngun, e doole ɗen. Haray musiddaaji an wondi lan ndaarude. En ndaari en tawi mo añiima, ko ɓe ko gaño ma suɓataaka rewne, ko goonga. E mo inni aray ka ma, a waawataa mo raɗagol, sabu na ɗon anndi piiji buy no ton jaraayi ɗi haale. Hannde Alaji Salluwa no e nder Fuuta, hiɓe jinndude ton, sabu na CNRD o ñande o ari no addude délégation ka maɓɓe. Si ɓe jaɓi ɓe ewe leydi, ɓe arta ɓe jooɗora Sénégal, ga Allah waɗi ɓe mari bâtiment. Ɓe ƴetta ɓe en charge, ɓe ñaama, ɓe yara, ɓe waalo ka ɓuuɓi, sans problème. Dans ce sens, haray ko wiyetee kon G58, woɓɓe wi'i G60. E mi fillitana on ɗo kadi fii on waawu faamugol. Ɗee mojobe ɗo, ɗii partiiji ɗo, ko honno waɗi? Ko sabu Cellou Dalein e RPG ɓe woni wolde fii muɗum. Hannde objectif CNRD on c'est comment décourager les militants et sympathisants de l'UFDG. Ko ɓuri nan ɗon non mettude, mi yii ɗo certaines personnes qui fait des vidéos soi-disant l'UFDG m'a déçu. Donc, a wolaaki ɓe na menen ko men waɗi kon, on taw buy waɗi, sabu no na ono moƴƴini on parti, on taw on parti ko moƴƴuɗo non. Kono, ɓe wi'i, yanuɗo ronkataa ko immitora. Hannde, hannde, on wattana yila ka heɗotoɗon ton. Fii no faamiron. E Cellou Dalein waɗantaa en ko moƴƴanaa en. Mi nani buy no inna, o politique la Guinée ɓe faamaali. Onon naa on politicien ɓe. Parce que no ga buy, ɓe anndaali ko honno laamu ngun duwa ɗaɓɓireede. Ɓen ɗon en waawataa yaadude e maɓɓe. Ken ɗon sikkude Cellou Dalein laamike haray ko pullo tun o laamani. Mais non, ko la Guinée fof. Ko la Guinée fof o laamotoo, o gollana leydi ndin fof. E nder ɗum ɗon, ɓe ɗaɓɓi stratégie ji ɗi ɓe faalano déstabilisirgol Cellou Dalein. Kono Allah waɗi ka social media ɗo, miɗo ɗo marsata. Alaa eɓɓoowo, kala eɓɓuɗo mi piita e mo e leydi. Hakkunde en e Allah. Marsata no jale, marsata no fese. Haray ɗe penaale ɗe ɓe fokkintinno, Allah waɗi en woni sabu jamaa on humpitike ko fenaande. RPG no mari objectif maɓɓe on. UFDG no mari objectif maɓɓe on. Jooni non ɗi collectif ji ɗo, parti ji 58, ɓee ɗo jaɓaano tawtugol Mamadi Doumbouya. No waya ɓe, ɓe tawtaano Alpha Condé ka élection présidentielle. Jooni non ɗi parti ji ɗo yiitidi, yewtidi. Ɓe haaldi, ay enen en tawtataa Mamadi Doumbouya, en ndaaray no waaweten gerdugol. Dartoɗen fii tawo durée de la transition mo Mamadi Doumbouya fokkintinni ɗo talaata. Ɓe yewtidi, ɓe ƴetti décision, ɓe inni den ko ɓe mobilise jamaa on, ɓe yalta ka hoore laawol, ɓe demando départ Mamadi Doumbouya on. Ko ɗum woni ko fottintinni ɓe ɗon. Haray non RPG wi'ino yimɓe ɓen ko ɓe mari ko, walla nananayɓe ɓe ɓen, jaɓay ɗum ɗon, ɓe yalta ɓe manifesto, ɓe lando départ Mamadi Doumbouya. Tawi non jamaa on jaɓaali ɗum, jamaa on manifestoto. Hay si naa sabu ɗum ɗon. Parce que satteendi no fokkiti e leydi Lagine ndin. Haray jamaa ko yo on anndu, ɓe wonɓe innugol UFDG e RPG no jonnindiri juuɗe, no faalaa e majjingol fii mayɓe ɓen, ko fenaande. Warɗo en on ko Alpha Condé e Mamadi Doumbouya. Ko ɓe wari en. Donc, ko kamɓe kadi faalaa manipilude en. Ko yo on ardin hakkil, anndon ko fewndi. Haray non telen bokke essence on ƴawi, teddungal e mooɗon. Haray litre essence yeeyaama bokke 15 000 francs. Applaudissez. Haray 15 000 francs litre essence on yeeyaama bokke. Ƴawaali ka télé, kono ƴawi ka ɓe wiyata kon. Ƴawaali ka théorie, kono ƴawi ka pratique. Teddungal e mon, haray litre essence yeeyaama bokke, telen 15 000 francs. Ɓawto ka feƴƴuno e lebbi ɓurɗi ɗin ɗo seeɗa, Paiko Saare anndintinno on ka dépôt ji, hari essence no manki. Hee! Awa Lagine nge huɓɓay woni. Telen bokke, jamaa on soodi essence litre gooto 15 000. Haray Telimile, ɓe yeytiri ton 13 000. Haray non telen Sigiri e Kankan, ton on kan yo mi fanku. Ay, ko si a yi'i, si sooda. Haray non essence on lannay woni e saare nden. Ay ɗon anndi men haalan non, men yaltuno men holli essence on ɓeydoto. Jamaa o wi'i men haalay tun woni, essence ɓeydaaki. Ay ministre de hydrocarbures on yalti. Wi'i men no, ko ɓe woni kon haalude ka social media ko nii. Awa non ɗo telen ton ɓeydike nani, haray ɗum ɗon kadi ko teddungal e mooɗon musiddaaji. Essence on ɓeydike telen ton, telen bokke on ɗo, ko woni ñallude ni ko 15 000 à 14 000, woɓɓe kay no yeeyude 16 000. Si tawi non hiɗa concerti ko mi haali kon, haray ɗa waawi noddude bokke ton lanndoɗaa, ɓe waawete anndingol. Haray la ñuro Tijjaani men jaa. Donc, dans ce sens, o jamaa on faamu fewndo ɗo ni, Lagine no sattirde nokkeeli ɗin fof. Telen non ka marché ji, haray ngaray anndintingol. Haray ɓe holli piya on no manki. Ɓe holli piiji buy no manki e marseeji ɗin. Haray ɓe holli jooni 20 000 francs Guinée acci yawgol marché. E ko ɗum no waɗi ɗum, jamaa on duwama faamude ka tigi, haray samakala lanni e saare Conakry nde. E eɗen torino Allah, Allah yo Lagine sattu. En tant que ko Mamadi Doumbouya laami, Allah yo sattu, Allah ta hoyu, Allah yo ŋaɗu, Allah yo ŋaɗu ŋas, Allah. Kono, haray ko ɗum toriɗen. Hiɓe ni non, anniye moƴƴo ko awdi joom mum, haray ko ɗum woni nder ton. Haray Mamadi Doumbouya on, e ko ɗum fewndi nder ton. Haray musiddaaji, ayna jogagol on ɗo ko neeɓi, haray mi weltanike on, onon sendutuɓe ɓen fof. E fiyugol résuméji buy, hiɗon waawi kadi ndartugol ka PS TV, équipe on golla e nder muɗum, waɗana on to résuméji ɗi 7 minutes, bon, 10 minutes, 3 minutes, 4 minutes, fii tawooɓe alaa connexion buy, fii on waawa heɗitagol informationji ɗin. Non kadi gasi, hiɗon waawi ndaarutugol rediffusion on, telen ka chaîne YouTube, e kala wonirɓe New York, Asie, Afrique du Sud, Norvège, lan anndi, ka ndaaroton mi ton buy mi yiyay telen ka YouTube ton, mi anndi hari hiɗon besoin ni e ndaarugol ton. Parce que ka YouTube ton e nder yontere nden, en waɗi 1 million de vues. Donc mi anndi yimɓe ɓen no intéressé e ko woni kon feƴƴude telen ka YouTube ton. E kamɓe kadi lan weltaniiɓe tawata ko ton ɓe waawata ndaarirgol informationji ɗin. E voilà. Haray telen ka YouTube ton, mi holla on ɗo. En waɗi ton 1 million de vues e hino ɗo. Donc, voilà, jamaa on no ndaarirde telen ton kadi. O yi'ay Facebook, YouTube on no apprécie il y a 5 jours déjà. E lanndi jamaa on no ndaarude ton moƴƴa, kamɓe kadi ko ton ɓe waawata heɗorde informationji ɗin. Ko ɗum waɗi, si mi ƴetta e programmeji ɗin kadi, mi naɓirana on ton, fii onon wonirɓe ton ɓe yo waaw humpitagol. Haray musiddaaji am wonɗi lanndarude, ko onon e Paykun Saare wontude non. Inchallahu, en yettitay kadi janngo wano o leer ɗo, fii yewtugol ko fewndi kon ka leydi meɗen. Ɗo e janngo, si tawi fus yantaali e nder jemma on. Je vous souhaite une excellente soirée. Je vous embrasse.